Ini namanya quick release. Cara lepasnya yang ini dari garpu, dari sepeda. Ini langsung ditarik ya ini. Nah, udah langsung dibuka, terus dikendori baut yang sebelahnya. Nih, terus dikendori, putar ke kiri. Ini diangkat, garpunya udah lepas, beres. Pasang lagi. Nih, terus diputar yang ini, jangan yang sebelah sini. Ini diputar sampai kencang. Putar sampai kira-kira ini kuncinya kira-kira keras. Lipatnya dorong pakai, nah ini, jangan pakai jari. Sudah. Cara kedua, kalau ini keras pakai obeng. Nih obeng, pakai kain supaya supaya jangan gores. Masukkan sini obengnya, nih congkel, tuh dicongkel. Sudah.